Ewch amdani. Wel, mae'n amser ni agor dros ein clwb llyfrau ni a cipio'r lliw gan Awen Sifone a Plien gan Manon Steffan Ross sy'n cael sylw ein aelodau ni heddi, Mirain Dafydd a Lewis Dafydd. Croeso gynnes ato chi. Ond swch chi'n frawd o war i chi? Mae'n rhaid i ddechrau fyna. Jyst dim i fod yn ein cyfenw. Ond y ddoi chi wedi cael llyfr fyna. Lewis, na i ddechrau gyda ti. Plien, Manon Steffan Ross. Beth mae fe amdano de? Wel, mae amdano bachgen 12 oed yn cael prosiect dros y gwyliau haf. Y prosiect yw, mae rhaid i gweithio, mae rhaid i ffeindio sut oedd y rhyfel wedi effeithio ar ei deulu. Mae'n gweithio allan bod un o'i brawd ei nain gafodd e blien wen oherwydd penderfynodd e ddim i fynd i ymladd yn y rhyfel. So ti wedi dysgu lot am y cyfnod yna, ti'n gwybod rhywfaint am gyfnod y rhyfel cyn ti ddechrau? O'n i'n gwybod bach, ond o'n i ddim yn gwybod bod yn rhoi plien os o'ch chi fel i roi cywilydd a rhywun os o'ch chi ddim yn mynd i ymladd. Na fy'n eich waith, ti wedi dysgu rhywbeth i fi, ydi? Ond oedd e'n hawdd i ddarllen de, neu? Oedd e'n eitha hawdd oherwydd wythnos diwetha es i Glanllyn a rhaid i fi rannu stafell efo pawb o'r gogledd. So o'n nhw'n dweud geiriau yn wahanol a hwnna wedi helpu fi deall y plien mwy. So o ti wedi mwynhau i darllen y llyfr? Do, dwi wedi mwynhau achos mae rhywbeth yn digwydd pob munud fel weithiau bydde'n dris, so wedyn y munud nesaf bydde'n hapus eto. Wyt ti'n darllenwr mawr, ti'n licio darllen? Dwi'n hoffi darllen lot, ond dwi'n hoffi darllen llyfrau dirgel mwy, a oedd hwn yn un ddirgelwch, so o'n i'n hoffi. Ond oedd hwn y boblogaeth cyn ni yn dweud, achos o ti wedi darllen nhw'n cyn bod ni'n gofyn i ti ddod ar y clwb, yn dod fe? So, mae'n cyfnod o 10 yw na de, be bydde ti'n rhoi? 9 a hanner. Waw, 9 a hanner! Reit, so mae hwnna'n dipyn o ddweud yn dywe. Felly, fysa ti'n dweud wrth dy ffrindiau di ddarllen y llyfr yma hefyd? Byswn oherwydd fel mae adegau ble mae'n hapus, dris, dirgel, a fel mae pawb yn offi rhywbeth mewn stori, a mae bron popeth mewn hwn. Beth yw oedran di, Lewis? 11. 11, wel mae hwnna reit i oedran di felly, yn dywe? I fod ar gyfer 11 i 12 fi'n credu, ie? Ie. Ond yn dda iawn felly. Bus lan, da iawn, oce. Na fe. A un llyfr arall de, Mirain, Cipio'r Lliw. Cipio'r Lliw. Beth ti'n meddwl? Wel, o'n i bach yn bryderus pan nes i gael y llyfr, achos sa'n dueddol i mynd am lyfrau fel hyn. Ond wrth i fi ddechrau, oedd eitha hawdd, o'n bach yn bryderus gael, mae'n rili dda, nes i rili fwynhau. Mae'n sôn am Hywel Dafydd, bachgen 15 mlynedd oed o Aberdagleddau, yn penderfynu bod eisiau bod yn forwr, a wedyn mae'n sylweddoli dyw e ddim yn dod nôl. A wedyn mae'n mynd i ben bella'r byd, boed e'n mynd i Ynysoedd y Caribi, Sierra Leone. A nes i'n gweld wedyn bod mae'n cael ei gamgyhuddo fod yn forleidr a mae'n cael ei garcharu am 3 mis. A wedyn mae'n sylweddoli, o na, dwi'n mynd nôl i Gymru a wedyn ni'n ffindo mas bod yn troi'n forleidr ar holl helynt wedyn. Ond na, mae'n llyfr diddorol iawn. Felly, o ti'n cael dysgu am y llefydd gwahanol, ti'n bod o dde'n ymweld â'n nhw? Ti'n bod o ti'n cael blas o'r llefydd yn ni? O, chi'n cael blas fwy ar y cyfnod fel be oedd yn digwydd a siodd fai o deddfa oedd yn digwydd. Oedd yn diddorol achos oedd dim clem dy fi. Ond oedd atgoffa fi bach fel pan yn iau yn clywed am y straeon fel Harry Morgan a Barty Ddi. So oedd eitha neis clywed pethau fel yna. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid, nofel gyntaf Awen Sifone. Beth o ti'n meddwl o ran y ffurf, ti'n meddwl y iaith, oedd yn anodd, oedd yn dyfodiaethol, neu? Yn bersonol, oedd y iaith yn dda, a oedd ddim yn rhy swmpus, mae'n edrych atho trwchus, ond darllen y benod i benod, mae'n rili hawdd. Ond byswn ni falle'n awgrymu fydd y cynulleidfa wedi targedu blynyddoedd bach yn iawn y fi, rhan falle'r golygfeydd ac ati. Felly beth yw oedran di? 17. Ti'n 17. Reit, ti'n reit ar ben falle'r rhestr oedran darget. Dwi'n meddwl llyfr da i fynd ar wyliau yn y haf, just roi yn y suitcase, mae'n rili dda. So, fydde hwn yn y fath o lyfr fydde ti fel arfer yn mynd amdano, neu? Na, sa'n gwybod pa fath o lyfr, fi'n gweud ni, ond fi'n agored i beth bynnag, ond na, nes i rili fwynhau, oedd yn rili dda. Mae lot o sôn, wrth gwrs, ti'n meddwl am y dewis sy'n erbyn hyn o lyfrau Cymraeg ag ati, ti'n meddwl i bob oedran. Wyt ti'n ffeindio, ti'n meddwl bod e'n rwydd ffeindio llyfr da i'r oedran di yn y Gymraeg? Fi yn ffindio fe'n anodd, sa'n gwybod, cymaru'r Saesneg, mae gen chi siwd gymaint mas na, a wedyn chi'n dod i'r falle'r adran Gymraeg, a dim cymaint na, ond mae hwn yn un, fy ni yn gweud,
ewch amdani. Ddim yn rhai o geiriau heriol, ond fi'n credu na ffordd i ddysgu, sgwennu nhw mas a wedyn dysgu nhw ar gyfer pethau eraill. Ie, marcio mas o 10 am hwnna? Fi'n rhoi 8. 8 i hwnna, 8 i hwnna. Llyfr da. Lewis, o ti'n dweud ti'n meddwl bod ti'n dipyn o ddarllenwr hefyd. Wyt ti'n ffeindio bod digon o ddewis ar gyfer dy oedran di'n Gymraeg nes y ti'n licio mwy? Fi'n meddwl mae digon, ond falle ddyle fo bach mwy achos mae gormod yn y Saesneg. Mae gormod yn denu ti draw fan'na, ie? Ond yn amlwg mae'r safon na, achos mae'r ddoi o chi wedi mwynhau yna mas draw. Ie, so oes na wyliau felly ar y gweill i'r ddoi na chi? Mynd i'r steddfod. Ie. So, ffyn o llyfr arall lawr, ond falle, Ie. na, fy'n A ti Thefys, mynd i steddfod? Steddfod. Wel, os fydd na lyfrau'n rhywle, fydd na lyfrau'n steddfod i chi dewis yn bydd. Diolch yn fawr iawn i chi'ch doi.